Motor ini adalah Yamaha Air King yang sudah di-swap engine-nya menggunakan mesin Ninja R ya, atau Ninja RR. Yang untuk master remnya di sini menggunakan copotan dari Kawasaki Z800 ya, makanya di sini kelihatannya. Dan yang uniknya, gue baru tahu nih ya, ternyata yang sebelah sini tuh injekan remnya bisa dilipat ke atas. Ada beberapa dudukan yang dibuat baru, kemudian dipasang di sasisnya Yamaha Air King ya. Gokil sih, lucu ya. Yang penting sama-sama 2 tak lah ya. Ya, jadi dudukan atas terutama. Dudukan atas ini kalau Ninja kan dia ada dudukan atas yang ke bagian sasis atas, dan ini sudah dibuat ya. Nah, ini dia nyambungnya ke